Uno mwana w'imetero 1 na santimetero 73, akaba nuvuga wanashaka kugeza muri kino gihe bishobora kuba agiye kuba agize iki, agiye kuba yerekeza novuga ngo muri ekipe yitwa Olympique Lyonnais. Aho kugeza muri kino gihe rero ngo uwitwa Endrick, inyuma yo kuba abona ko bitameze neza, yamaze kubona ko kugeza muri kino gihe ashobora kuba ava muri ekipe yitwa Real de Madrid, akerekeza novuga ngo muri ekipe yitwa Olympique Lyonnais. Uno munsi Houston, uwitwa novuga ngo uno mwana yitwa Endrick yamaze kuba avuga ati: "Ivyo mese ngo ndagina biriya, nigezwa kuba mva muri ekipe nkerekeza muri ekipe yitwa de Olympique Lyonnais." Muri kwezi kwa mbere Endrick arafata ivyiwe yerekeze muri ekipe muri Olympique Lyonnais. Ni amahitamo meza, ni amahitamo neza, kuko bizomufasha kuja muri ekipe muri uwo mwanya wo gukina kugira ngo ashobore gutumwa ko muri ekipe nationale. Kanatsinda aho ubona muri kino gihe abakinyi benshi bariko baragerageza kurondera umwanya wo gukina no kwitanga cyane kugira ngo bikunde batumwe ko muri ekipe nationale abo tugiye kuba dutambukira mu gikombe c'isi. Novuga ati ni ikintu ciza cyane kuri Endrick, kuko muri Real de Madrid umwanya wowe ntawo yari ahafise wo gushobora gukina. Kanatsinda urumva yuko hari hatangwa n'imyidogo mu Real de Madrid ati: "Mbese ni kubera iki bana kaba ko hahabwa umwanya bana kabari hanze?" Novuga ati ivyo bari bimwe mu bintu vyiza cyane vyoba bifashwe n'uno musore Endrick kwerekeza muri Olympique Lyonnais. Nizera ko hariya muri Ligue 1 agiye kuharonka umwanya, ndetse no kwigaragaza no kugaragaza impano yiwe afise cyane, kumbure batari bwabone muri we, kandi bikazomuha n'akanya keza ko kumva yuko muri Real de Madrid, kuko ubundi niyagaruka muri Real de Madrid, nizera yuko mu mpera za saison Real de Madrid bazoba bamaze kubona ati: "Endrick ashoboye ibi, ashobora kudufasha ibi, canke bwa bundi hari ivyo atarashika ko twebwe muri Real de Madrid tuba twifuza muri we." Navuga ati muri rusange vyo bari vyo. Araza kuronka umwanya none ko ariko wari uvuze ngo muri Olympique Lyonnais niho biza kuba vyoroha fata kuronka umwanya witwa Endrick. Nizera ko ibiyago bitegezwa kuba vyahabaye, bitegezwa kuba vyahabaye kuri Endrick. Kandi kanatsinda nizera neza na neza yuko Endrick ategerezwa guhitamo umugwi mwiza ushobora kumuha uwo mwanya. Sinibaza ko Endrick ari guhitamo kuja muri Olympique Lyonnais mu gihe naho nyene asanzwe azi ko agiye kugwanira ico kibanza kugira akine nkuko vyari biri muri Real de Madrid. Nizera ko muri Olympique Lyonnais yahahisemo kubera yuko yamaze kumva yuko umwanya wiwe wo kwakina uhari, kandi agiye kuronka n'umwanya wo kugira ngo yigaragaze, bikunde Real de Madrid ashobore kuhasubira bazi icyo ashoboye gukora n'icyo ashoboye kubafasha muri rusange. Novuga ati Anuvuga ko ugerageje kuba muri ekipe nka Olympique Lyon agiye kujamwo, bwa mbere na mbere nuko ari muri ekipe ya Real Madrid abona ngo ntimpa agaciro vy'ukuri, nta n'agaciro na gatima, kubera ko hari n'igihe mba ndahari, mboneka bimwe nyene vya Franco Mastantuono twavuga ko mba ndahari noboneka kugira ngo nkine, ariko ekipe ntimpa agaciro ngo nkinishe, bakanyima umwanya nkaguma nicaye ku gatebe, kandi ninjiye nkabona yuko nshobora gutanga byinshi byanje kugira ngo bigende neza, ngo nitware neza. Ubundi araba muri Real Madrid akaraba ati: "Mbega nuba afise amahirwe n'amakenya yo gukina?" Akavuga ngo: "Ntayo mfise kubera ko numumenyereza ntanyizera." Hanyuma ntiyakabaye avuye muri Real Madrid kubera ko yari yanihambiriye muri ino ekipe, aravuga ngo sishobora kuhava kubera ko yumva ko yipfuza kuguma muri Real Madrid kubw'ibyo amaze kubona nka experience ku bakinnyi baramirije bakaguma muri ino kipe, bakahaguma kugira ngo babandanye barondera umwanya wabo wo gukina, ndetse bikanagenda neza, bakanitwara neza mu nyuma. Endrick Philippe rero aravuga ngo: "Jewe noguma muri Real Madrid canke nohava, ndashobora kuba nk'abandi bakinnyi bagiye barava muri ino club batijwe kubera ko batigeze bagaruka ngo bashobore gutanga performance nziza canke bagaragare nk'abakinnyi b'akamaro muri ekipe nka Real Madrid." Ariyo mpamvu yari yihambiriye kuguma muri ino ekipe, akavuga ngo: "Vini n'akarori keza kuri jewe kuko kuguma muri club nkarindira umwanya wanje ukazogera, hanyuma nkanitwara neza." Endrick araraba akavuga ngo uko bigaragara none nimba Franco Mastantuono yikinira nubwo aba agwaye, jewe nicaye ku gatebe ntashobora guhabwa uwo munota n'umwe wo gukina, eske niho ba sishobora kubigwamo nkazo kwisanga mu kwezi kwa mbere ntahavuye, nkarangiza saison ntakinye muri ekipe nationale, sinshobore gutumwako? Bavuga ngo: "Reka ndondeze amaso ndabe ku zindi mpande ukuntu bimeze." Amaso nivyo canke muri ekipe mukeneye cyane yitwa Olympique Lyonnais, byari byavuzwe na Marseille n'izindi zitandukanye, mugabo aravuga ngo Lyon vyokunda. Olympique Lyon nimwipfuza muri kano kanya muri ligue ihagaze mu kibanza candwe, kandi ugerageje kuraba Endrick n'umusatirizi bwa mbere na mbere, tuvyemeranye neza. Yego. Iyi ekipe agiye ko iri kwivuga ko agiye gukinamwo ya Olympique Lyonnais ihagaze mu kibanza candwi, ndetse ugerageje no kuraba kuva muri ekipe, kuva kuri ekipe ya mbere kugeza kuri ekipe ya munani iri mu nyuma yiwe yitwa Stade Rennais, ni ekipe imaze gutsinda ibitsindo bike kuruta izi zindi ekipe zose, kubera ko n'iyi Stade Rennais iri inyuma yabo imaze gutsinda ibitsindo 19. Nari nihenze mvuga ngo ihina, ahubwo imaze gutsinda ibitsindo bike. Ibitsindo 19. Yego. Iyi ekipe ya Stade Rennais imaze gutsinda ibitsindo 19, mu gihe Lyon bamaze gutsinda ibitsindo. 18. Bamaze inkino, mu nkino zitanu baheruka gukina batsinze urukino rumwe rwonyene. Izindi ekipe zigiye zitandukanye zaratsinze ibitsindo bishika kuri 20 kuduga. Hanyuma duce tuza duce twihweza ngo iyi ekipe nivyo iri kwironka ibitsindo bike ku musatirizi, niyo bara amahirwe meza yo gushobora kuza kwinjiramwo ukitwara neza. Umwanya nca ngaruka nkanibaza nti: mbega abandi basatirizi bari muri Lyon bashobora guhanganira ikibanza n'uno mugabo witwa Endrick Felipe ni bande? Endrick yashobora kuronkamo ikibanza muri ubusatirizi bwa Lyon? Nico kibazo na nifise na Ikintu ca mbere nzi neza nka qualité kuri Endrick, nuko Endrick nzi neza ngo kuri nimero 7 yo gukinira ku Mbappe hakina ari muri Ligue 1, kuri nimero 9 yo hakina, kuri 11 yo hakina. Arananyaruka rega uriya witwa Endrick hariya. Cyane. Ikintu cya mbere kimufasha nizi iyi qualité yiwe yo kunyaruka afise. Mu basatirizi iriyo bafise muri kano kanya, umusatirizi wa mbere ariko arakinishwa cyane, amaze gukinishwa inkino zigera kuri 10, ni umugabo yitwa Alfonso Moreira, asanzwe yamukiye mu gihugu cya Portugal. Ubwo afise amaze ibitsindo gutsinda 2. Ibitsindo bitatu na assist 2. Bitatu. Ni bitatu na assist 2. Uranyumvira? Yego. Uwo mukinyi akina kuri nimero 11. Bafise n'undi munya Belgique hariya. Mariki Fofana. Mariki Fofana. Marike Fofana nawe nyine ni umukinnyi mwiza, nawe amaze gukinishwa inkino nyinshi kandi kanatsinda. Navuga ari muri zino génération za ba Endrick, uretse ko ata expérience nini aragira. Yarakiniye n'ivyo ekipe hariya ya Genk, ni mu Bubirigi, aceza muri Olympique Marseille. Ni umukinnyi wafaje muri sezezi yakinye 41, atsinda ibitsindo 11, atanga assist zigera kuri zitanu. Nawe ni umwe mu bakinnyi uvuga ko mu busatirizi bwa ekipe ya Olympique Lyonnais baba bahari bameze neza cyane gose. Mugabo nawe ikintu kimwe, ni umukinnyi de formation, akina ku ruhande rumwe na wa wundi mukinnyi wa mbere, ndavuga umugabo yitwa Moreira Alfonso. Bose bakina kuri nimero 11 mu bisanzwe de formation. Ndakumva. Uwundi mukinnyi amaze gukinishwa inkino nyinshi ni umugabo witwa Santi Martin. Ubu Marike Fofana baca bamukinisha bamuhengeka, kubera ko unaravye na match bakinye hariya na Paris Saint-Germain, batsindwa ibitsindo 3-2. Uyu mugabo witwa Marike Fofana akanatsinda, we ntiyari yanarukinye, murantunga, we ntiyari yanarukinye. Mugabo bakunze guca babakinisha ubona ngo baramuhengeka mu bibanza bitandukanye, canke se bakanamukinisha mu kibanza ciwe. Hanyuma ugerageje kuraba undi mukinnyi yitwa Martin Satriano, nawe ni umwe mu bakinnyi bamaze gukina inkino nyinshi, w'umunya Uruguay, nawe akina kuri nimero 9. Navuga ko ashobora guhanganira ikibanza na Endrick, ariko n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye byo kurugerageje kuraba influence yabo, nubwo ntubinjiramo cyane kubera akanya kariko karatujana, nuko ubona ngo si abakinnyi by'ukuri botera ubwoba Endrick ku buryo bamubwira ngo ntiwokina, kubera ko afise n'ubwo bushobozi bwo gukina muri Real Madrid. Yereka kuja gukina muri ekipe nka Olympique Lyon ironka umusatirizi akina inkino 10 agatsinda ibitsindo bitatu, ugasanga umusatirizi wa mbere amaze gutsinda ibitsindo byinshi afise bine, n'umugabo witwa Santiano nako Satriano, asanzwe ari umunyarwanda, nawe nyine amaze gukinisha inkino zigera kuri zitandatu muri nimero 9. Rero navuga ko Endrick kuja muri ekipe ya Olympique Lyon by'ukuri gukina, nibaza ko nta mukinnyi n'umwe yoshobora kumurisha bench kabisa ahari. Mu gihe Endrick yoba ameze neza, ni umukinnyi wategerezwa gukina muri ekipe ya Olympique Lyon. Ahubwo ikintu kimwe gusa nibaza nuko Endrick yakabaye abereye gukinishwa muri ekipe arimwo ya Real Madrid. Ikibazo kimwe mu majambo make nyene kuri yitwa Endrick, akaza kuba yigenza neza bigashoboka, tuza gutuza kumubona muri équipe nationale, nako muri ekipe novuga ngo ya Real Madrid Youth. Mu majambo make agenda nahava ngaha. Endrick? Endrick mu majambo make. Yerekeza muri Lyon. Bwa mbere na mbere, je ku bwanje Rick, nuvuga ko kuvuga ngo Endrick araza gusubira kuronka umwanya muri Real Madrid nava muri Lyon, iza kuvana nuko aza kuba yitwaye muri Lyon. Nuko ubwa mbere na mbere niyitwara neza, nivyo birasa naho ashobora kuvayo ikibanza ciwe c'abaye occupé n'abandi bantu, kubera ko akahava biraza guha umwanya Franco Mastantuono wo kwidevelopa muri kijya kibanza, biraza gutuma n'imiburiburi Rodrigo Goza ashobora gukomera muri ico kibanza akasura akagifata. Ntawuzi ibizoba muri kazoza, mugabo jewe amahirwe menshi nuko Endrick yoja muri Lyon azokwitwara neza, bimuhe umwanya wo kongera kugaruka muri Real Madrid, hanyuma asubire akine. Endrick kwerekeza muri Lyon nsa n'uriya nabiciye ku burya ubwa mbere navuze ati No mu nashizemo akantu kavuga ngo mu majambo make. Mu majambo make. Ashobora akagaruka akaronka ikibanza muri Real Madrid. Amahirwe ni menshi. Ushobora kuvuga mu masegonda nka 20. Amahirwe ni menshi yo kugaruka kuronka ikibanza mu mugwi wa Real Madrid, ariko iyo nivyashika akitwara neza, kubera yuko no mu ntizanyo yiwe harimo kutamugura burundu. Yeah. Nuko kabisa bimeze. Tugenda, urabona ko tuzoje ku musozo ruva w'ikiganiro, ariko tugenda tuja kandi ku mwana muto witwa Fermin Lopez. Nabonye inkuru yasohotse tukesha ikinyamakuru uvuga ngo Mundo Deportivo, kivuga ko kugeza muri karo kanya ngo ekipe yitwa Sunderland kugeza muri kino gihe ifise ikibanza novuga banashaka ca kane muri championnat ya Premier League. Kugeza muri kino gihe ngo yoba ekipe ya Sunderland iri kwiyumvira ko ishobora kuzomugura vuba, ngo bagashaka kubamuzana, bakamuzana, ngo ashaka kuba bubaka banashaka ngo médiane ngo imeze neza. Ndavuga ngo ekipe ya Sunderland rero, Sunderland ngo kugeza muri kino gihe aho kugeza muri kino gihe ngo yifuza ko ishobora kuzogira novuga ngo kuzoshobora kuba bamugura bakaza mu bandi bakinnyi batandukanye. Kugeza muri kino gihe uraraba ekipe yitwa Sunderland ifite abakinnyi batandukanye. Twavuze aba Granit Xhaka, twavuga abazina bitwa ba Habib Diarra, abitwa ba Enzo Rofe, abazina atandukanye. Ni ekipe novuga ngo kuno munsi ifite abayiremano novuga batandukanye, banaguze abakinnyi basanzwe bari imbere n'abandi batandukanye. Uno munsi Houston, tuvuge ko witwa Fermin Lopez tuza gushobora kumubona ashobora gusohoka muri ekipe yitwa ndavuga ya FC Barcelona.